And my guys all dey with other girls dem, but anytime, like, dem dey feel the girl, but me, when me I dey with other girls, like, I no dey feel am say I dey. My gbola go just fall like this. So you dey even dey plan to go meet another girl for outside? No be say I dey plan to meet other girl. Tell me now, say you dey plan to go meet another girl. No dey tell me that talk. No dey tell me that talk. Okay, guys, it's your boy Crazy. I'm crazy, but not insane, and it's another day for another crazy wahala to settle. What's popping? Okay, but my left side, I dey with this young man that has been complaining of something to me. Say whether I get sha. Make e no be like say I do talking for him. Sha, young man, just tell my audience your name and wetin carry you come my platform. Hello guys, my name is Smart, but my guys call me Smarty. But like, I'm a guy, but I normally I dey with my girl. Like, if I dey with my guys dem, I go like chill with other girls and like dem come board, like, to stay with them, make we flex. Normally I get serious girlfriend, though, but these girls, like, if I ball out now, I go like follow another girl. But whenever I like, if I want out, like, if I want follow them up, my gbola no dey stand. Follow them up how? Like, if I wan knack them now, You wan knack? Oh, you get woman for house, you wan go knack? No, like, yes now. Normally now, if I dey go outside, outing now, I go like dey with one other kele now. Like that, my gbola no dey stand. Your gbola no dey rise. E no dey rise at all. Ah, but if I dey with my normal babe, like my serious girlfriend, Come close, no, no worry. If I dey with my serious girlfriend like this now, my gbola go come stand. Like, I go dey, I go enjoy, I go dey active well, I go follow her up well. But if I dey with other girls for outside, maybe I go club, I no dey fit dey with myself. Like, the gbola, e just fall like paper. E just dey ground. I no come under. Na serious something, no be something wey be say you go come say I dey follow laugh. I no dey laugh, no be laugh matter be this, because na this thing come be like life and death something for where I dey. Because na serious something. You know me say normally, no be only okra soup dem go dey chop. You go like taste egusi, native, all the rest. Okay. So if I wan dey with other native girls, all those stuff dem, like, make I dey with them, make I chill. My gbola, like, no dey stand at all. I no fit perform. But if I dey with my normal girlfriend, my gbola dey stand. So now I don go report this thing give my pops, my father. Come carry me go meet one man in the scene. The guy say na my girlfriend. My serious girlfriend, na dey do me this stuff when I tell you like this. So na she na, I don't like, whenever I dey with girl, I no go fit, e no go rise. So na only she go fit, na only she go dey active for. So now make na only she sef go fit make me dey free from that stuff. See the thing, he no fit do am, na only she fit do am. Say he no fit do am. Say na only she, she wey she do the thing, say na she go fit free me. Na me I come meet, like, to the public. Make this, like, make she come talk, like, make she feel. I wan just dey free na. Wait, you never follow your girl talk about this matter sef? I never. I wan go follow her talk, like, na I dey, like, normally I dey, e go be like say I dey cheat on her normally, but I no fit go follow her talk. But you got, if she, you got, you know say normally if you, but this one come and talk to her, you got tell her the truth first. Normally for here everything go sup. You just wan come below her. Yes, make that nonsense in her place sef, make e all stop. She can't, how she go dey use me do like that? You get mind o. No, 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 no. You know, sharp now. No, normally, you know, nice. Even as much as say men dey cheat and all of that. Don't say I dey in support of your cheating though. But you know, dey nice. Na you suppose dey control of your own body. No be person me get my body. No be say I come, you go stand this stick now. This stick go come fall. You go stand like, no, no, make me laugh, abeg. No, no, this is serious. This is serious matter. I need dey, no be joke something. This way they laugh, say they vex me. Normally, I go laugh. Oga, calm down, I no go laugh. I follow you go dey knack for outside. I follow you go knack for outside. You sef be man like me. You wan tell me, okay, you wan tell me say I wan get na I dey follow up. You wan tell me like No, we no dey talk about me for here, guy, chill. No, the way they do now, they come talk like say no be my, you want my help, abi you no want my help you? Abeg, no vex, no vex, even though na the pressure. Which kind pressure be that one? Oga, relax. The girl dey make me vex. I no dey there when you dey go fire other girls for outside. Now they don tell you say na your woman dey do you. No, so me, I no dey in support of say you dey cheat o. But if at all say na you, you be man, you suppose get control of your full body. Come be say na girl wey you keep for house dey do this kind thing. Na that kind relationship is not fair. No, me keep her for house now. I want house I dey stay, but na I no sha, I no give like. That na story for another day. Mo we no talk about that one yet. Mo just find the solution to this your. But no be like say we dey go fix this thing for you to just dey waka around, dey go use am o. No, even the normally I don tire for that girl. I no need am. I no want again. Like, I don tire. Oga, wetin you want? You dey confuse me o. I no need that girl, bro. Guys, see, no, this matter don be na. E be like I dey sense something different. We just need to call this girl. Me one or two talk out on our issues because why they say na make I come here now. Na make I come here now. If not, wetin I wan do here? No man, na make I come meet you. Things plenty. This relationship wey you dey, I no understand am. First, your woman na lock you. Second, na house you dey stay. Now you no want her again. And now you wan just come cast together. Wetin you really want? I no understand. The girl don tire me normally. As that man, Baba say, that man wey come tell me the story. I come, he say, He no fit do the stuff. Like now, she when she lock me now, she go come open am. So that I gats tell her to open am. Alright, relax. That man come meet No worry, you go call her make she come outside. How you go dey involve all these kind of voodoo things for relationship? It's not nice. Just calm down. We go find we call this your girl. We call this your girl make she come. Stop to dey follow woman, oga. We call her make she come. Make she unlock you. Na just thing wey I just want. Make she unlock you. Man, no be that thing. No be that thing. Guy, just mo say thing happen. Let's wait, chill, guy. Oga, calm down. You dey interrupt me o. Sorry, no vex, sha. Guy, just chill. Mo see how this whole thing go end, 'cause this guy no understand himself. Mo just call him girl. Mo no say really happen for this relationship. I no understand the relationship. Let's go there. Na your girl be that. Yeah, na she be this now. Ah, baby, how far now? Abeg, no touch me. Ah, why you dey Oga, wetin happen now? Why you dey push her? Hey, calm down. Why you dey aggressive like that? Why you come dey push me now? Sure, I see you come dey happy, dey come, you come dey push me like this. This one no be happy because you dey happy for me, I no dey happy. Why you no dey happy? Wetin I do you? Why I go happy now? Wetin I do you? Why I go happy when I go tell my guys? Tell me wetin I do. Wait, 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 Oga, you chill, calm down. Fine girl, fine girl, abeg, abeg, just relax. Oga, calm down now. You wan fight her? If you go out, go fight her. Why you come dey, na here you wan come dey aggressive? Na beating na I go beat her. No, dem no dey fight for my platform. If you want, I go waka comot o. If you wan start to dey beat me. No, relax, relax. No vex. You go talk wetin carry us come here. You no go just come, you dey wan come dey aggressive. Why anytime say I go dey with my guys, we go drink for beer, like club. Eh. And my guys go dey with other girls dem, but anytime, like, they dey feel the girl, but me, when me I dey with other girls, like, I no dey feel am say I dey. You all fall, my brother go all fall like this. Ah, so you dey even dey plan to go meet another girl for outside? No be say I dey plan to meet other girl. Ah, tell me na say you dey plan to go meet another girl. No dey tell me that talk. No dey tell me that talk. Which one be na you dey talk am o, say you dey plan to go meet another girl for outside? See, no, no dey see, you free me, abeg. I don tire for this relationship. Sorry, fine girl. Wetin dey happen? Like, what's the thing? Like, he come meet me, come meet us for our platform. Say anytime when he dey with woman for outside, he no dey active. But anytime he dey with him, he dey very, very active. Wetin, like, wetin dey happen? Ah, me, I no know wetin dey happen. Na him me go help me ask. Oga, stop now. Oga, why you dey aggressive like this? Which kind woman be this? No, no, no. Oga, calm down. Wetin dey worry you? Why you dey aggressive? Nothing I even do you sef. You just start to dey beat me. Why you go just, which kind woman be this? Oga, you go come, ma comot for here. Shama, no vex. If you see, can you imagine? Do you now? Oga, stop, stop, stop that thing. I never know wetin sup. I never know wetin sup. Tell me wetin happen. Ma, I know wetin I do. Abeg, tell me. Oga, if you just move like this, say one day, I go waka comot for this place. Just start to dey shout, shout. Madam, sorry, abeg, no. You dey misbehave o, guy. Calm down o. Na my day. If not normally, I don run it like. Go enter me say wetin I do you now. Calm down. Abeg, I wan ask you something. No be you dey see am say you see when the para. Wetin happen? Wetin you do to this guy gbola? Where you go? Wetin happen to am? Why him gbola no dey active? Him dey too much for outside. No be say I dey in support of him cheating or something, but I wan understand how you go. Na your mind wey dey with him suppose get full control of him body. Why you lock him gbola? Wetin dey happen? Hey, I no do anything o. Help me ask am o, because I go leave am. See, I go leave am for here. Make him do wetin dey him mind. Abi you say we dey joke for here? But wetin I do you now? You know say if I leave this guy for him, go wound you. I no do you anything now. Ah. They never reach now. Say you go meet person, person tell you say na me do you. I take do you now. All this time I talk never reach for you. Oga, boy, wetin dey worry you? Stop place, oga. Calm down o. Wear your shirt. You small pikin. Abeg, no be small thing wey I do you. Wetin, calm down. Hey, wait. Small thing wey I do you. Oga, you calm down now. Na wow. So if you dey plan to go meet another girl for outside, after na me dey give you cloth, na me dey give you everything finish. Hey. I bet you say, hey, calm down. Wetin you dey talk? Na me dey give her everything for life. Na wetin you get for life to get, do. Which girl? Wetin dey give me? I dey give you everything. Clothes na me, money na me, everything na me dey give you. Nothing you go fit. Everything na me dey give you. I go still handle that thing now. Wait, wait. So wait, true true, you do am something. Eh, I do am na. Make him dey come go meet other girls dem for outside. So you do am? Hey, why I no go do am? Oga, I don tell you say stay one place o. Oga, I don tell you say wetin dey worry you now? Everything. Na me dey misbehave o. Sure, I no go take am. Calm down. Hey, wait. Abeg, that thing na me get am. Oga, thank your stars. See, you go calm down, beg this girl o, because if na force, I bet you say you no go fit, you no go get wetin you dey find. Help me tell am. Wetin dey worry you? Somebody dey tell say dem use spirit, she use voodoo, dey hold you. She use. Na juju o, no be to do small small things o, na juju. Madam, you calm down. Wetin dey worry you? You dey relationship, you dey go talk about juju matter, you dey open, you even dey proud dey talk am. Na juju, na juju. Wetin happen? Why you lock the boy like that? Ah, after I don give her everything finish, I dey see am say he no come like me again. He come dey waka dey go corner corner. Eh, na the only way I go take tie am down. Madam, I no understand. Guy, you go calm down o. I no understand o. You go take relationship wey be like say, no be, see, relationship no be force o. You see this thing, love, dem no dey force am o. This one na by force o. Ma, calm down. Which one be by force? How you go dey force boy to love you reach where If you no wan dey again, if you notice say na you dey feed am, na you dey clothe am, na you dey house am. If you see say this person dey misbehave, no be to just allow am go. The person no love you, you wan force am. Na because I still love am na. Na because I still love am, na make I dey do that one to protect am so that he no go go dey That one, dem no dey love like that o. Which kind of, that one na wrong. I no, see, look at me. I no dey in support of say this boy dey cheat on you or anything o. I no dey in support, but if you dey relationship, make e be say the person dey because say he love you, no be because of say you go lock am up. How you go carry something lock person? Na your money, na you get am. If you see say this person dey just come the money, you allow am make him go. This one I no fit allow am go. Madam, you go stop that talk wey you dey talk o. I no go fit allow am go, abeg. I no fit allow this one go. Wait, you feel say we dey see, you dey see, look, you dey see am say na camera dey video you, abi? Oh. You feel say we dey joke for here? Like, you go just dey say you go, human being na you lock o, no be goat. Oya na, that one no be problem. Na to end the relationship, you end am. After all, if I open am, make you know say, make you no come meet me. Anything about you, I no dey do am again. Waka your waka, make I waka my waka. Oga, you, all this matter, all the talk, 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 waka your waka o, because without me, you no go fit even get anything. You no get shishi. You know, waka your waka, make me waka my waka o. Na you dey shout. Who dey feed you? Na me na, na me dey feed am. Who dey stay? Where you dey stay? Na me dey feed you. Wetin you get na? Under roof, na under roof, who dey buy the food? If I no dey, no be you go enter. Wetin you get na? Wetin I know, na me dey buy food for no be always. You no dey fit dey give me anything. Madam, see, sorry, sorry, say you dey come make you feel that. Okay, you no even get shame. No worry, guy. No matter of insult here. Make she just free me. She don tell you say she go free you. You dey too arrogant o. I don even tire. I go, oh, ever since I know, okay, I go waka leave you for here o. Make only, make I comot for here, go solve your problem by yourself o. Make e dey like that. So I dey help you say na you dey rush, dey shout. Shishi you no get. Woman dey take care of you. No mind am. You wan say, oh, madam, stop that thing. So because say you, how na you take even waka enter you yourself? Me, I no dey understand o. But you wan force man love you. If you no ready, you no go allow me go. This one be say na nothing even dey give you. Nothing. Na you dey, you even know. Na you dey. Maybe na because of love na, but as him don dey beg, my free am. Madam, which kind of film be this? Na Nigerian film be this. You see love, na love at him. Oga, so how we go take undo the thing? Make him follow me go my house, make I break am so that him go feel free. So the thing wey you do na house e dey? Na house e dey o. House, the same house wey una dey sleep. Yes o. You carry juju enter your house, madam. You dey proud, dey talk am. You no dey heavy for mouth. Shema, abeg, you na to follow am, make you all go there. Make you dey there witness am. Make she no bring her pot. Or wetin, anything e be, make you all spoil am. You, as you dey like this, make I follow you go somewhere. Hey. Wait, that's if anything happen, you go run, leave me. No, Shema, see, no be so. Wetin happen? No be so, no, no. Oh, you know, so you fit calm like this. You fit calm like this. No, normally, no be so. Ah, you don dey beg o. Guys, you don see, you see am say the boy sef, I no even need to talk. If there's anything you have to say to this young man, please, madam, no be this talk wey you dey talk o. I no see how you go dey relationship, you no road to juju house o. If there's anything you have to say to this lady too, please talk to, and guess how they no dey force love, abeg. Person no love you, allow the person make him go. Imagine. Yeah. You wan make mouth, make I comot for here. Oya na, leave am, make him dey talk so that I go fit waka go. Oga, go find work, go and look for work. You dey jobless, na woman dey take care of you, na you wan still balabala. If there's anything you have to say to this couple, please say it to them. And also share, make people wey dey outside sef still. No be couple so, na still my babe. I never be couple. No dey put couple. Which your come be couple, which your come be babe again na? This boy get very big problem. If there's anything you have to say to this young man, abeg, make una tell am, because I no know how somebody go just dey useless and proud. No, e dey outside her. If na your babe, what's this thing? Which kind of rubbish talk you dey talk? No dey talk. No, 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 no. How you dey talk? Oya na, no wahala. I go comot for here. Wetin dey worry you? No, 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 abeg, abeg. This guy think na film be that. Madam, you go take this guy go house. I no, see, I go follow you go. Na because say you beg. You better dey calm. Thank you. If you no dey calm, I no go follow you go. No wahala, thank you. No wahala. With the way you dey behave like this, make I follow you go. No, no, no. Okay. No wahala. Abeg, make una help these people. I don't know what.